Mangkana para rabu pas èsebbhut, "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." "Man ya Rasulullah?" "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Demi Allah ta' samporna imanna. Demi Allah ta' samporna imanna. Demi Allah ta' samporna imanna. Pasèra ka'dinto Kanjeng Nabi sè ta' samporna imanna? "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Orèng sè tatangghâna ta' èpanyaman neng-enneng dâri kajhubâ'ânna. Mon ècapo' orèng sorang ghini, ompama bâdâ. La padâ bhendher orèng. Abâ' soghi sala. Arajâ ca'na. Andi' parao kaollèyan, pas ngoca' kèng ghuruna mapan nèko. Ya, sang ghuru rejhekkè kènè ètantowaghi ghuru. Rejhekkèna la bâgiyân dâri Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ tokoh agama, akhussu bidzikri wat ta'zim, salèrana sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Nur Hamid. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdullah beserta sadhâjâ kiai, sadhâjâ ustad, sadhâjâ muallim Al-Qur'an sè akompol è pasemowan molja sèyang arè samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat tuan rumah Bapak Sahuri sekeluarga, sè arè mangkèn ka'dinto mabâdâ acara Zikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus acara haul, ngghi, dari keluarga besarèpon. Samoga sè èhaulèn kalabân barokana molotan èsapora sadhâjâ dhusana. Sadhâjâ para rabu hadirin, èbhu-èbhu hadirat muslimat rahimakumullah. Dâri cintana bhâdhân kaulâ sareng ajunan, ternyata molotan samangkèn la ta' mèkkèr bulân napa saos. Lerres iki? Dhâddhi mènabi dhimèn kaulâ sareng ajunan ka'dinto namong maos, "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Ka'dissa' namong maos, namong maca. Tapi dulu apa mungkin seperti itu? Ka'dinto jhughân sambi kèr-pèkkèran. "Walau anna amilna," andaikan kita melakukan, menggelar, "kulla hin," setiap waktu, "li Ahmadah," untuk menghormat Nabi Muhammad, "maulidan," kepada acara maulid, "qad kana wajib," sungguh hal itu adalah wajib. Dhâddhi, jhâ' sakèng mabâdâ molotan bânnè bân bulân, bân bâkto. Sataon bhenteng bân bâkto. Panèka wajib dâri sakèng abâ'na berhutang jasa, berhutang budi ka Ghustè Kanjeng Nabi. Itu dulu, bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto namong maos. Tapè samangkèn, semakin hari, semakin bulan, semakin tahun, ka'dinto sudah terbukti bahwa jhân tadâ' bâktona rèng amolod. Mangkèn nèko bânnya' majelis sholawat. Mon è Sokaraja bâdâ Bening, èngghi. Bân majelis-majelis sholawat laèn. Ghâruwa setiap ada acara, acara majelis sholawat, ghâruwa niat molod. Syubbanul Muslimin, bâdâ At-Taufik, bâdâ, wuh, jhâ' tadâ' bânnya' mangkèn. Majelis sholawat la ta' èpangghi jumlana ampon. Èngghi setiap ada acara, ka'dissa' niat molod. Berarti sataon amolod-molod. Lah, nèka bânnè, nèka sè hebat mangkèn nèka, Pak Sahuri. Mangkèn lân Rasul akhir. Insyaallah 3 arè aghi', 4 arè, 5 arè aghi' nèka. Mon bân ta' la samènggu aghi' ngara lân dina awal ampon. Ka'dinto ghi' amolod. Mandhâr barokah. Mandhâr manfaat. Kira-kira nèng è dâlem molodhân ka'dinto dân kaulâ bân ajunan, kira-kira ponapa yang harus dipertajam è dâlem urusan molod kan? Pertama, keyakinan dan keimanan kita kepada Nabi Muhammad. Kedua, rasa hormat kita kepada Nabi Muhammad. Ketiga, membantunya kita kepada perjuangan Nabi Muhammad. Terus kemudian, yang keempat adalah keberimanan kita dan melakukan atau mengamalkan apa yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Ka'dinto empa', ka'dinto sapa tajem. Sabâb mènabi empa' ka'dinto èpatajem, ka'dinto para rabu bhâkal dhâddhi orèng sè ontong è dhunnya, ontong nèng akhèrat. "Falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun." Shadaqallahul azim. "Falladzina amanu bihi," dhinèng orèng-orèng sè iman dâ' ka Nabi Muhammad. "Wa azzaruhu," bân amolja'aghi Nabi Muhammad. "Wa nasaruhu," bân abhânto parjuwanganna Nabi Muhammad. "Wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu," bân atoro' dâ' ka cahaya atau Al-Qur'an sè ètoronnaghi dâ' ka Nabi Muhammad. Mon empa' ka'dinto èlakonè, ètajemmè, "ulaika humul muflihun," mereka itu adalah orang-orang yang beruntung. Beruntung di dunia dan beruntung nèng akhirat. Surah Al-A'raf. Kèn, kita bahas panèka empa' nèka, sampè' marè. Siap, ngghi? Siap, ngghi, pas toron. Ta' nèng bit-abit panas nèka. Nomor sèttong, iman dâ' ka Nabi Muhammad. Iman ka Nabi Muhammad ka'dinto berarti kodhu iman dâ' ka ponapa sè èbhâkta Nabi Muhammad. Bânnè namong iman dâ' ka Nabi Muhammad malolo, tapè napa sè èbhâkta sareng Nabi Muhammad jhughân iman. Mangkana dân kaulâ bân ajunan ka'dinto, para bapa', ta' kèra dhâddhi orèng sè andi' pangkat tèngghi, kecuali abâ' ka'dinto para rabu kennal dâ' ka Nabi Muhammad bân jhughân alaksana'aghi syariat sè èbhâkta sareng Nabi Muhammad. Syariat sè èbhâkta sareng Nabi Muhammad ka'dinto berisi aturan-aturan. Sè ka'dimma aturan-aturan ka'dinto para rabu bânnè kaangghuy kamoljâ'ân Nabi Muhammad, bânnè kaangghuy kamoljâ'ânna Allah, tapè ternyata kèng kaangghuy kabhunga'an abâ' sè alako, malè dhâddhi rèng bhunga è dhunnya bân akhèrat. Bhâsa kasar sanèka. La pas ambu abhâjâng kabbhi sadhunnya. Bhunten, Allah pagghun Allah. Nabi Muhammad pagghun Nabi Muhammad, pagghun molja. La pas ambu. La pas abhâjâng kabbhi orèng sadhunnya, Islam kabbhi. Enten Allah ta' kèra jân molja, iyâ la ghun pagghun. Iyâ la Nabi Muhammad, iyâ la ghun pagghun. Artèna ponapa, para rabu? Bahwa bhâjâng, powasa bân sadhâjâna abâli ka abâ', ta' kèra bâli ka Allah. Kaulâ bân sampèyan ta' abhâjâng, ta' apowasa, ta' kèra bâli ka Allah, abâli ka abâ' pagghun. Kalimatta, "Laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat." Manfaat bhâkal èkaandi' ka orèng sè alako bhâghus, modarat, jhubâ' ka'dinto para rabu panyakèt bhâkal abâli ka orèng sè alako jhubâ'. Ta' kèra abâli ka Allah. Mangkana bâdâ kalimat, Nèka dalam Al-Qur'an, "Wa lan yadurrallaha syai'a." Tidak ada sama sekali yang bisa memberikan bahaya kepada Allah, sedikit pun. Cuma kadang kaulâ bân panjhennengngan, jhâ', Pak, no-ano, dhâggi' mo saporan-saporan. Engko' malemma abhâjâng sampè' 100 raka'at. Bhunga, insyaallah, Allah. Ghâllu no, burra. Jhâ' ra-sara. Ghânèka kaangghuy sampèyan ghânèka, bhâjâng sè 100 raka'at. Powasa sè bân arè, powasa sunnat kaangghuy sampèyan, bânnè kaangghuy Allah. Bânnè. Kèng bâ'-abâ'ân ka'dinto èparèngè syariat, kèng Allah nèser ka abâ'. Sapanèka, la. Mangkana mon bâdâ orèng alako jhubâ', èstona bânnè dhalim ka orèng, dhalim ka abâ'. Dhâddhi mon abâ' ka'dinto lebur alako kabhâghusân, kan berarti kèng èman ka abâ'. Dhâddhi mon alako kajhubâ'ân, kan berarti kan dengki ka abâ'. Mangkana kalimatta, "Rabbana zalamna anfusana." Ya Allah, kami dhalim kepada diri kami sendiri. Dhâddhi sè dhalim bânnè orèng, abâ' dhibi'. Mangkana bâdâ carèta, Pak. Ghu'-lagghu' nèng akhèrat ka'dinto nèng hadis qudsi. Sahih, Pak, nèka. Bâdâ orèng anggep Musleh sanèkana. Ta' nyontowaghi panjhennengngan, tako' sala kaulâ. Kaulâ polana ghi' buru dâpa' ka kanto. Musleh, nah. Dhâddhi dhâggi' makè bucco', ènggi Musleh sè bucco' sanèka. Ènggi la ta', masa sampèyan pegghel jhâ' kaulâ ngoca'è kaulâ. Pon. Ka'dinto jhâ' pon paèdhikanè ghu'-lagghu' nèng akhèrat. Musleh, maju, maju. San la maju ka'dinto Musleh ka'dinto pas èpataowèn jhâ' pon 99 lambâr catatan amal. Sabbhân-sabbhân lambâr sapamandhengnga mata. Huh. Lanjhâng. Maddal basor. Lho, kassa', peddhâng ka langngè'. Ghân ghuru pon lanjhâng apa? Ternyata sè 99 lambâr, sè sabbhân lambâr ka'dinto sapamandhengnga mata, para bapa', para èbhu. Ternyata adâ' sè jhubâ', adâ' sè bhâghus sakalè. Jhubâ' kabbhi, jhâ'. Berarti jhât meller Musleh. Meller, nèng, jhâ' nèng ngembiyân, bâlâi tandhâ' lè yonjhâng malolo. Meller. Lah nèka èparèksanè jhâ' bân Allah ghu'-lagghu'. Jhâ' bân Allah èparèksanè ka Musleh. Musleh, "Adzalamaka ahad?" Pola bâdâ malaèkat sè dhalim ka bâ'na, Musleh? Coba abâs jârèya. Tako' bâ'na ta' alako dhusa, bâi kalakonè, bâi ètolès alako dhusa. Bhunten ka'dinto. Jhât meller abdhina. Ngako bâ'na, Musleh? Èngghi. Meller, la? Èngghi meller abdhina. Oh, iyâ. Pas adhâbu, "La dzulma lakal yaum." Satèya mon bâ'na ngako, Musleh, jhâ' jârèya catatan amal ternyata pajhât lalakonna bâ'na kabbhi, "La dzulma lakal yaum." Tidak ada kedzaliman pada hari ini. Artinya apa? Kelakuan bhâghus andi'na bâ'na Musleh makè nè'-kènè' marèna kabâlâ. Pas Allah ka'dinto makalowar bitokoh. Bitokoh ka'dinto para rabu karcis kènè', catetan kènè', kènè'an bân nèng marèn sè èrebbhu' rè. Mari rè, mari celleng nèng. Nèng kamarèn lobâr nèng kamarèn. Lè ngantangè lèrèk nèng kamarèn. Dâgghi' pecera padâ kadâ' mon ko' dâgghi'. Ya biyasa nèng. Jhâ' nèka mon abâ' kowat mellè nga' nèka. Kèng lebur terros ta' nèng poro pèssè nèng. Makè ghun ollè tao jhâ' apa'an yetta ngene. Makè ghun ollè kerupuk marèna senneng marè. Padahal sabârâmpa kerupuk. Anapa? Kerupukan molod laèn. Lah, wah, jhân glowing akan kerupuk. Sip. Pas ada, "La dzulma lakal yaum." Pama keluar kercis nè'-kènè', pas Musleh nèka atanya sanèka. Saporana ka'dinto tor matora. Apa? Kertas ka'dinto kertas ponapa? Kalakowanna bhâghus bâ'na sakonè' arèya ghun. Saporana jhâ' pakalowar sakalè todus abdhina. Jhubâ'na ka'dinto 99 lembâr sapamandhengnga mata kabhâghusânna sakonè' kènè'. Kan todus jhâ' pancerama kè. Kabhâghusân nèkè ngene jârèya. Kan berarti bangkrut Musleh rè. Pèra' ghun tao abhânta ternyata Musleh ta' patè tao alako. Empon. Dinah Musleh, arèya jhâ' lakar kènè', arèya sè èkamaksod engko', "Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah." Sekecil atom, mitsqala dzarrah, sateppong mèbher can rèng Mekkasân, sekecil atom, ka'dinto jhâ' pon kalakowan bhâghus bâles kabbhi, kalakowan jhubâ' padâ, bâdâ hisab paghulâ. Ta' kèra kaloppaè. Wo, ca' rapi catetan, ghi. Rapi bânnè, wah, padâ bân catetanna bat-pejabat, wai pegawai, ro, ampo èlang kadhâng. Rapi, ghi, rapi. Ta' kèra bâdâ koma ngallè. Mending è dhunnya kan makè koma ngèrsèt. Èngghi. Kan bâdâ kan èngghi. Èngghi, tenang, tenang. Jhâ' ngèr-ngèr, luar biasa nèka. Sistem demokrasi nè mon pagghun nga' nèka, iyâ pagghun la ta' kèra bhender dhâbu dhini. Sampèyan jhâ' rèng mon mèlè, mon ta' èmèlè, ta' èbellâ. Wah, ta' èbellâ. Yâ, adâ', wah. Jhâ' rèng la marè èbellâ. Sandhâ dhâddhi, ma' ta' ngallèya koma, marè èbellâ. Ini mon pas sistem demokrasi seperti ini terus, ta' kèra bhender jhâ' dhâbu dhini, Ka'. Bhender? Baik. Ollè dimma ghântè, Ka'? Bhender, bhender, bhender. Ollè kamma ghântè, sèsèt ngèrsèt. Jhâ' rèng sè makalowar la, jhâ' makè kalèbunan mangkèn nèka, tèngghiyân ghâruwa. Bânnè dinna' malolo è roma padâ. Pa', padâ. Padâ. Wah, iyâ. Apa, bânnya' bin mana pola. Iyâ, Bang, tanu, tanu. Ngambuwâghi ghâji, jhâ' ghâji ta' cokop. Jadi, can ghulâ mon sistem demokrasi kayak seperti ini, sudah, jangan menyalahkan siapa-siapa, karena sistem begitu, Mang. Repot lah, Pak. Ta' bisa jâ, Ka'. Tenang. Sampèyan kènè kadhâng mèlo duwâ'ân. Mala duwâ', mala, mala. Wah, ta' ngako sampèyan, deh, mala. Mèlo duwâ'ân. Wah, kabbhi sè rako. Sanè tanya'aghi, "Ma' èkala' kabbhi?" Jâ' san dhâddhi ta' aberri' jârèya. Budhu ka budi nèka. Wes. Dhâddhi catatan nèka mon nèng akhèrat rapi, jâ' ndin malaèkat, Ka'. Ternyata para rabu sè nè'-kènè' nèka. Pas noro' ètèmbhâng kèya èsabâ' nèng è lèmbâng sè kanan, sè bâ'-jubâ' èsabâ' ka lèmbâng kiri. Èpelkot sè 99, ndin Musleh pelkot, èsabâ' lèmbâng kiri, sè kanan ka'dinto èberri' sè nè'-kènè'. Ternyata sè 99 lambâr, sè sapamandhângnga mata kan. Èpakala' sè kènè' kènè', Ka'. Takerjhât Musleh. Aèssè ponapa kènto, ya Allah? Ngapa berro' nga' panèka? Arèya aèssè la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Saporana. Mangkana mon bâdâ dhâbu para rabu itu tidak berlebihan. Mon orèng ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, adâ' sossa, adâ' rèpot. Ma' sossa jâ' rèng sè kayakinin ka Allah kabbhi. Marè konga para rabu jâ' rèng sè parcajâ-parcajâ ka Allah bân Nabbhi Muhammad. Allah bân Nabbhi Muhammad. Dhâddhi la ta' kayakin ka sè laèn, pon. Sè bâdâ nèka la matè, Allah Nabbhi Muhammad. Allah Nabbhi Muhammad. Allah Nabbhi Muhammad. Sossa dimma. Bâdâ rèng ngoca'è, apa jâ' rèng bânnè Allah sè ngoca'è? Bânnè Nabbhi Muhammad sè ngoca'è. Bâdâ orèng pas ajhâjhânjhi, ghuru kan bâdâ kadhâng ajhâjhânjhi. "Empèyan Qur'an bi' ghulâ bhâsa nèka." Bhunten ta' poko'. Jâ' rèng bânnè Allah sè ajhânjhi, bânnè Nabbhi Muhammad sè ajhânjhi. Pokokna sè pentèng ghun duwâ' nè. Allah, Nabbhi Muhammad, Allah. Kaèlanganna apa bhâi ta' patè sossa, sè pentèng ta' èlang Nabbhi Muhammad, ta' èlang Allah. Nèka ma' bâdâ sossa. Mon bâdâ Allah, bâdâ Nabbhi Muhammad, mon bâdâ la ilaha illallah, bâdâ Muhammadur Rasulullah. Lah nèka tauhid. Mangkana orèng wali-walina Allah anapa ma' ta' sossa, ma' ta' rèpot, ma' ta' rèkong, ta' sossa, ta' tako'? Ya gara-gara ghânèka. Dhâddhi kalimat "Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun", karena nèng dâlem atèna ka'dinto bâdâ Allah, Nabbhi Muhammad, laènna tadâ', Ka'. Adâ' laèn. Jâ' pon Habib Umar ka'dissa'. Kèngèng bhâsa Madhurâ'aghi bi' ghulâ ghi. Sampèyan mon èca'-koca'è orèng, dinah jâ' ding-ngèdingngaghi. Mayu atolè sampèyan ka Nabbhi Muhammad, karena Nabbhi Muhammad lebih indah dari apa yang diucapkan oleh orang itu. Iyalah, èmot ka Nabbhi Muhammad. Masya Allah. Empèyan ta' osa èmot ka Nabbhi Muhammad. Èmot ka raudhah sè bâdâ è seddhi'na Nabbhi Muhammad. È Madinah, ghuru. Coba empèyan. Ajunan dhâr dâpa' kabbhi. Amin. Dhâr dâpa' kabbhi, amin. Dhâr dhuli tekka hajhât, amin. Ajunan èmot ka raudhah sè bâdâ seddhi'na Nabi Muhammad, è astana Nabi Muhammad, ghuru. Ajunan makè la èkamoso, makè la nga' nèka. Songkan sakalè ajunan, nyo'-nyo' kabbhi. Pas mandeng ka ka'dissa', sambi bayangkan dâ' remma cellep atè bâdâ seddhi' Nabi Muhammad. Èlang sakè' nèka. Karena sakè' nèka dâri perasaan. Makanya ca'èpon dokter, semakin berpikir kepada penyakit itu, maka semakin parah penyakit itu. Semakin dialihkan pikiran kita supaya tidak berpikir pada penyakit itu, maka semakin ringan penyakit itu. Karena mengeluh itu berarti akan bertambah sakit kita. Seneng sih. Acara abak dalem, kan. Acara ma'-semma' ka tasè' rè polana. Ca' kancana Nabi Khidir kabbhi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sampèyan onèng obat anti nyeri, ghuru, ghi. Dhâddhi mon amellè ta' sakè' kan, beri obat anti nyeri, kan? Itu bukan menyembuhkan itu. Bukan menyembuhkan, tapi mengubah frekuensi otak supaya tidak konsentrasi pada penyakit itu. Jadi frekuensi otak kita dirubah. Ngèdhâ, Pak. Sakè' dimma jhâ' la ngèdhâ. Jâgâ para rabu pengaruh obat itu karena ènom polè. Lah, ada yang tanpa harus pengaruh obat itu. Apa? Ketika dia sudah dekat dengan Allah dan Rasulullah. Makanya ketika dekat dengan Allah dan Rasulullah, dhibi' ta' osa minum obat, bhunten. Makanya ca'èpon Pak Karno sè rabu ka Kè Hasani Sidogiri. Ca'èpon rabu neng dâlem mèmpè. Ca'èpon Pak Karno ka'dinto, "Ad-dunya dawa." Dunia itu obat. Jadi Ki Hasani gitu akhirnya memberikan, ponapa ca'èpon mator ka Ki Kholil, ka Ki Kholil Seppo Sidogiri, ponapa kadhi ponapa. Jhâ' rèng ghulâ namong dengar cerita itu, katanya bahwa memahami ad-dunya dawa itu adalah dunia itu obat. Obat berarti yang berpenyakit. Bagi yang tidak berpenyakit, tidak butuh obat. Jadi Nabi Muhammad èpatabâr è dhunnya ka'dissa'. Ghunong ghuru èpatabâr dhâddhi emmas ta' kasokan. Anapa? Jhâ' Nabi Muhammad ta' songkan, ta' butuh obat. Mon Musleh, mon ta' andi' pèssè kan posang. Berarti kan ghering. Jadi butuh obat. Dan ini kira. Jadi saya makin mbiyan insyaallah ghi' sakè' pagghun. Pagghun butuh obat pagghun. Jadi dhunnya ka'dinto èstona obat. Kenapa? Untuk menghilangkan rasa nyeri, tapi sebentar itu, Pak. Buktinya apa? Tidak semua menyatakan, tidak semua orang yang punya uang itu bahagia. Ternyata kebahagiaan bukan tertentu dari orang yang banyak uang, tapi bahagia itu tertentu di mana hatinya menerima apa enggak kepada pemberian Allah. "Wardha bima qasamallahu lak, takun aghnan nas." Menerimalah kamu itu terhadap apa yang diberikan oleh Allah, maka kamu akan menjadi manusia paling kaya di antara yang lain. Nah, pon. Tong. Dua. Wa azzaruhu. Memuliakan Nabi Muhammad dengan cara kita membanyak baca sholawat, bân jhughân bânnè ghun maca sholawat. Makè ta' maca sholawat sampèyan kèng sunnah Nabi bân akhlak Nabi èlakonè. Padâ bhâi. Ta' jhâpo' sampèyan sè maca sholawat, kèng sampèyan lambâ'. Padâ. Dâri lambâ' dâlla ta' jhâpo' maca sholawat. Polana sampèyan nolongè orèng malolo. Tenaga èbâghi ka orèng, ka ommat Nabi Muhammad. Du'a èbâghi ka ommat Nabi Muhammad. Padâ bân ghâruwa du'ana, ghâruwa mon maca sholawat dhâggi' ghâruwa. Dunyo'ona sasanèka. Untuk umat, umat Muhammad, èpasalamet dhunnya akhèrat. Sanèka, ka ommat Nabi Muhammad malolo. Dhâddhi ka ommat Nabi Muhammad, ka ommat Nabi Muhammad. Dhâddhi nolongè ommat Nabi Muhammad. Dâlla ta' sempat maca sholawat. Ya, torè, ta' masalah. Sè rèpot nèka sholawat ta' sholawat, nolongè orèng ta' nolongè orèng. Ghânèka sè muskil la ghânèka. Ghânèka sè error ghânèka. Dhâddhi, bâbâna torè panjhennengngan. Mon kèng jhât padâ khidmah ka kèyaè, dhâddhi tabing dâdâna parjuwangan. Ya torè. Dhâddhi, amolja'aghi Nabi Muhammad itu adalah baca sholawat kepada beliau dan mengikuti sunnah-sunnah beliau. Bagus sunnah yang berupa ibadah mahdhah maupun ibadah ghairu mahdhah. Artinya apa? Sosial ka orèng, itu kan ghairu mahdhah. Akhlak èpateppa' ka sè eppa' ka orèng. Karena mènabi akhlak sè eppa' ka orèng ka'dinto, orèng ka'dinto cellep atè. Dhâggi'. Cellep. Mangkana para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Nabi Muhammad tuh sering kali dan banyak kali sè èpatoro' nèka para rabu, tatangghâ, tatangghâ, tatangghâ. Anapa? Karena Nabi Muhammad pon malolo èpatoro'è tatangghâ bân malaèkat. Sampè' ca'èpon Nabi Muhammad, "Kaulâ nèka sè malolo èpatoro'è tatangghâ bân malaèkat. Acora' sè dhâddhi ahli waris kaulâ nèka tatangghâ." Mangkana para rabu pas èsebbhut, "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." "Man ya Rasulullah?" "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Demi Allah ta' samporna imanna. Demi Allah ta' samporna imanna. Demi Allah ta' samporna imanna. Pasèra ka'dinto Kanjeng Nabi sè ta' samporna imanna? "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Orèng sè tatangghâna ta' èpanyaman neng-enneng dhâri kajhubâ'ânna. Mon ècapo' orèng sorang ghini ompama bâdâ, la padâ bhendher orèng. Abâ' soghi sala. Arajâ ca'na. Andi' parao kaollèyan, pas ngoca' kèng ghuruna mapan èko. Ya, sanggu rejekkè kènè ètantowaghi ghuru. Rejekkèna la bâgiyân dâri Allah. Sampèyan mon kèng nèro'na pangkaddhâ sèttong-sèttong orèng, pas nyo'on ca'-bâca'an ka kèyaè panjhennengngan. Nyo'ona ca'-bâca'anna kèyaè, ajunan ma' cè' karamadhâ. Makè pas èbâghi sabuku, sabuku bâghi pas soro baca. Ta' padâ karamadhâ, kalè bâgina bi'-dhibi' sèbu ampon. Èngghi, èngghi. Ta' padâ, Ka'. Ampon, jhâ' bur-lebur nèro, jadilah, apa, berbahagia menjadi diri kita sendiri. Èangghep neng dunia hiburan, ghuru, èngghi. Ngawa'-lawa', ghuru, kan bâdâ la karjè' laris. Ghun ongghâ orèng la ghellâ'. Bâdâ sè nèro'na coma loco, la pas ta' loco sakalè. Ini, kè la pangkat bâdâ remma. Lerres? Èngghi. Enga' keramat-keramat, ghuru. Ètèro'na rèng keramat, ghuru, nè. Jhâ' rèng dâ' duwâna kèng la keramat dhibi', ghuru. Coba dâ' ora rabu tella bâdâ kèyaè nèka ru-taburu dâri tamoy. Bâ'-abâ'ân ngambâ' tamoy dâ' dâteng sakalè. Ghânèka buru dâri tamoy. Buru ka dâpor kadhâng. Malè bâdâ dinna' kèyaè. Tamoy bânnya' è lowar kèyaè. Songkan èko. Buru. Sampè' bâdâ ghulâ ghi' enga' dhimèn ghi' mondhuk. Kèya bâdâ kèyaè para rabu. Sè terro istirahat maso' ma' sakè'. Sabâb mon ta' maso' ma' sakè', ta' bisa istirahat. Dhi-budhina pas maso' ma' sakè', pas ètolèsèn tidak menerima penjenguk. Dâ' iyâ. Malè istirahat, mon ta' sanèka ta' istirahat. Dhâddhi, empèyan makè keramat, jhâ' ta' santa'. Ta' bisa istirahat, empèyan. Èngghi, entar ka nèka tabâng orèng, tabâng orèng, tabâng orèng. Ma' ta' adâ' Mangkè asalaman, para' cothot, mangkè tanang. Tèkèl kalanang tennang, ghuru, bhâi. Mangkana bâdâ orèng sè kadhâng para rabu terro dhâddhi wali, kèng wali mastur. Napa wali mastur? Wali yang tidak tampak, ta' masyhur, kèng wali. Dhâddhi ta' ètemmo orèng, bâdâ. Sè kasokan nganèka napa? Lesso, sè masyhur kodhu lesso. Kaulâ èmot dhâbuna Gus Baha' napa ghi? Napa Ki Hamid Pasuruan ka'dinto pernah adhâbu ka Sidogiri, jhâ' sakèng bâdâ sè bisa nyabut pangkat terro mènta'a cabutan, jhâ' rèng kèng la paparèng dâri Allah èko. Lesso, kè. Coba empèyan dhâddhi rèng keramat seminggu bhâi. Mon ta' adâlâ sè nèkem. Coba, coba, seminggu bhâi, nah, seminggu. Nèng è compo'na empèyan pas keramat, tamoy saarè 500, 600, 1000 ompama. Kojhâ' orèng tamoy bân 1000, nyarè empèyan kabbhi. Cothot makè tana, ta' para' cothot sadhâjâ ro tèlè. Pas tamoy ta' nemmo lè. Pas ngoca', "Napa èngghi kasokanna?" "Abdhina anu, Kèyaè, binè ka'dinto sakè' malolo." "Oh, èngghi, èngghi. Nyambi aèng?" "Èngghi, wis. Oh, pripon? Bâdâ polè ka'dinto." Dâ' can Kèyaè, nyambi bârâmpa masalah orèng rè. Kè, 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 laèn, kè, bâdâ anu. Èngghi. Èngghi bâdâ para rabu. Nèng è Sumenep nèka, kèng sobu ngomo', sèdhâ mon. Kè Ansor nyaman, Kè Amsar. È Ru-Bâru nèng. Nèka mon abu-dhâbu Kè Amsar nèka ceppet nèng, terapas. Anu abdhina saè. Anu, ta' saè. Saè. Lekkas nèng. Jhâ' ghun saè bân ta' saè. Saè. Pon, terrossaghi. Ampon, ampon. Oh, wis, pon. Ta' nèng tanya'aghi, pon, ta' nèng tanya'aghi. Apa-napa ma' ta' saè? Ta' èjâwâb, pon, ngghi. Pokok ta' saè. Ampon, ghi. Ta' saè, ampon. Dhâddhi makè sè masjid lekkas, jhâ' ghun saè. Ta' saè. Can ghulâ, arèya nyaman makè keramat. Can ghulâ, arèya nyaman makè keramat. Dhâddhi, ta' lesso ka kèyaè. Bagus nèka ka ghulâ nèka. Saè, ta' saè. Terros, ampon. Si. Ya. Marè kabbhi. Pon, palèman. Nyaman. Èpadhârâs anu ghuru bârâ' ya. Tètè napa ghuru pon ya tèngka. Sering mèyan. Dhâddhi nyarè keramat sè taè-santaè ngaghi nèka. Pendek ghun saè, ta' saè. Èngghi, bhunten. Mon ghi' kabbhi bâdâ partanyaan orèng. Mon sapanèka ghi. Abit jârèya, Kè. Abdhina acalon kampek, ya, calon, Kè. Mon sè Subhan nèka dâ' remma, Kè. Wah, rèya enjâ' rèya anu. Mon sè Holili nèka, Kè. Wah, abit, arè rèng sorang, rè. Mon bân dapil pas entar ka kèyaè. Rot, rèng mosèm pèlèyan, mangkèn mosèm pèl dapil, apa pelengngen makè kèyaè nèka. Dhâddhi sè saè, sè ghi' buru nyaman. Empon. Saè. Sampè' tatangghâ ghulâ panèka, kèng padâ sobung omor empon nèka. Tatangghâ ghulâ panèka acabis ka kèyaè. La dhâddhi, la para' akabin kèya acabis. Iyâ sala, bâjâna kan sabellunna makabin kan sè acabis. Kènto kadhi ponapa kèya abdhina bhisanan pon nganèka? Ta' saè, ko'. Para' akabinna. Jhâ' ghânèka tadhâteng nyebar undangan, can. Kèng ganggu pola cabis. Mayu mon ètengghu, mayu, mayu, ko'. Pas ta' saè, po. Padâ bân tampor kèlap. Diburi, ya, bârâmma rè, kana'? Ya, bârâmma? Mon la undangan la ajhâlân, Pak. Makè dhâbuna kèyaè la ta' saè, bârâmma rè, ko'? Ya, mayu terros. Lah, nèka pettengngana parjhâlânan tabra'an. Tabra'an sampè' ghâgghâr otak. Burung nèka. Dhâddhi orèng parcajâ, Pak. Saè, ta' saè, terros, ta' saè. Karena memang terbukti. Ya, mon ta' terbukti, ta' saè, ta' saè napa sampèyan makè? Sampèyan bân nebbhâk lopot iku. Ambu makè jhâ' la dukon bân nebbhâk lopot sampèyan. Mana ta' lè repot. Jadi kan memang mereka itu percaya karena ada bukti, kan begitu kan? Heeh. Saè ta' saè, saè ta' saè. Jhâ' pon Ki Hosnan Beringin begitu katanya gitu, Min. Tamoy, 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 bânnya' can lè-ollè nèng pas dhâddhi. Aobâ nèka, can, aobâ nèka, aobâ nèka. Kan sedikit lagi. Èngghi. Ya, è Malandingan, Kidul Majid èngghi. Kidul Majid padâ. Jhâ' la pangkat ètèro, kè. Sampèyan coba mokka' dhâggi'. Saè ta' saè. Tapè adâ' tamoy, adâ' tamoy sè saè. Ma' ta' saè kabbhi. Ya Allah, enga' pangobatan-pangobatan, ghuru. Ghulâ kadhâng ngabâsaghi, "Ya Allah, arè kèng lè pangkat bân Allah." Jhâ' rèng kadhâng ghulâ sedding-sedding. Nyaman, nyaman. Nyaman, nèng. Ya Allah, cè' bhunten. Arè kèng pangkat ghulâ, jhân. Cè' tèro bâsa nèka adâ' bhâghus. Dhâddhi artèna napa? Ghâlânon. Dhâddhi pajhât lamon pangkat la ta' nèng tèro. Ampon. Ghuru la mantasa, ghuru, Ka'. Istilah kanca ghulâ, ècapo' mantasa iko. Onèng ka mantasa, ya. Tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya. Dhâddhi can kanca ghulâ, ècapo' mantasa ghânèka. Mantasa nèka artèna napa? Engkau memberikan kekuasaan, kemuliaan kepada yang engkau kehendaki. Dhâddhi kèng lagi dikehendaki. Mencabut kekuasaan dari orang yang kau kehendaki. Engkau memuliakan orang yang kau kehendaki, dan engkau menghinakan orang yang kau kehendaki. Coba mantasa ini, pon. Ya, kan. Wa nasaruhu, dan membantu perjuangan Nabi Muhammad. Jadi, kita ini membantu perjuangan Nabi Muhammad, kadhi kiyaè, ghuru langghâr, bân lain-lain kènto membantu. Pas ajunan sè ta' bisa morok, torè abhânto ka orèng sè morok. Bânnè jân ya-nyiyaè rèng morok. Rèng morok èsiya-siyaè. Jhâ' bhânto. Kèng orèng morok nèka bân arabu berjuang è jhâlân Allah, pas siap. Siap napa, Kè Muslim? Ya siap èca-koca'è orèng. Bâjâlâ sanèka, mon. La biyasa nèka, mon. Setempel, mon. Ampon, mon la dhâddhi, wah, empèyan la èsebbhut kiyaè otabâ ustad otabâ lora, kaloraan, bhindhârâ. La yap-siyap ampon. Jhâ' ca'-koca'è orèng. Anapa? Jhâ' alanjuttaghi lalampan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ta' ambu sè èkoca'è orèng. Sanèka. Makè ghuru ngajhi dâ' bâjârna salam malolo. Èbâjâr ta' èbâjâr? Salam. Sala santrèna dhâng-kadhâng la temmo nyo'bul ta' èpasra'aghi. La temmo bâdâ santrè anyar polè. La èpanoro' malao, ghuru. Ètanya'aghi, "Arapa bâ'na, Cong?" "Ngajhi, yâ, tadâ'." "Dimma eppa'na?" "Tao, èko." Apa entar? Bâdâ èngghi kantongan kènè. Alhamdulillah. Sip. Saè nèka. Saè nèka, sip nèka. Saè, saè ta' ghenna. Yâ saè. Saè, saè apa? Aduh, ya Allah. Yâ mon polana mon jhâ' sakènga tadâ' morèd, yâ padâ sossa ghi, na. Wo, mon lambâ' kan mon sè nyama morèd panèka para rabu. Ngarghâi ka ghuruna, makè wali morèd, wali santrèn ngarghâi ka ghuru. Yâ, jhâ' rèng nèka mon asapowan nèka santrèn lambâ'. Sè ngèssè'è jeddhingnga santrèn, mangkèn la jhâ' bâdâ sanyo. Jhâ' èssè'èn, jhâ' majârin anona bhâi, pulsana, listrikka. Jhâ' bâ tadâ' apa. Bhâi pasra'aghi kol-bungkol. Mo-temmo dhâggi' san la hatam. Alhamdulillah, terrossaghi nganèka, Ka', mèlè atadâ' kabbhi ghâr-langghâr. Aduh, lesso kabâdâ'ânna, yo. Saè dâ' rem. Èngghi, berarti Madhurâ Jhâbâ depan. Tong du, padâ saè. Lè, berapa, Lè? La asar, ya, asar. La asar. Lekkas nèka. Oke, terakhir. Atoro' dâ' ka Al-Qur'an sè èpatoron dâ' Nabi Muhammad. Nèka manabi atoro' dâ' essèna Al-Qur'an, dan ghulâ mondhut sè sederhana saos. Kawâjibhân sè ampon èwâjibhaghi sareng Allah lakonè. Sabâb ponapa? Untuk atoro' essèna Al-Qur'an 100%, butuh pemahaman sè 100% jhughân. Pemahaman. Lah, untuk memahami Al-Qur'an itu berrâ'. Maka ca'èpon dhân ghulâ torè, yang dilarang jauhi, yang wajib ayo dilaksanakan. Segitu saja. Untuk yang lain-lain ngèrèng dipelajari. Dipelajari dengan artian bahwa kita melihat pada akhlak Nabi Muhammad. Karena akhlak Nabi Muhammad nèka Qur'an. Ca'èpon Sayyidatina Aisyah, "Kana khuluquhul Qur'an." Akhlak Nabi Muhammad nèka Qur'an. Mangkana èsebbhut Qur'an ajhâlân ghi Nabi Muhammad. Paham ghi? Èngghi, Qur'an ajhâlân ghi Nabi Muhammad kènto. Dhâddhi mon la terro nèngghuwâ Qur'an, oladhi ka akhlak Nabi Muhammad. Itu loh. Mangkana mon terro pahama, kaulâ bân panjhennengngan, essèna Qur'an, èngghi ka'dinto. Kodhu memahami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènto bâdâ parnyo'onan dâri tuan rumah. Sambungan Suratul Fatihah dâ' ka Kiai almarhum Kiai Haji Ahmad Fauzi Siron Pakamban. Al-Ihsan èngghi. Èngghi ka'dinto dâpa' ka haulèpon, malar moghâ beliau èpatèngghiyâ dârâjhât, èpamaso'a sowarghâ, bân malar moghâ kaulâ ajunan mèlowa barokana. Bisirri asraril Fatihah. Pidato nèka bersambung. Dhâggi' ghulâ kan ka kanto. Mosolla, masjid. Mosolla, èngghi, bersambung. To be continuous nèka kan mo-temmo dhâggi', ya. Oke. Saè, èngghi, saè, èngghi, saè. Dhâddhi, mo-temmo dhâggi' sè saè nèka kan. Èngghi, mon dhâggi' rèng bâk lep-cellepan nèka kan. Èngghi saè kan. Èngghi la pidato. Bisa sajhâm dhâggi'ân, bisa sajhâm lebbi mo-temmo dhâggi'ân. Èngghi saè polana ghulâ. Ghulâ ghi' nerrossaghi bâdâ acara bâdâ dhuhur. Bâdâ asar nèka. Èngghi ka kanca kèng enten bânnè pidato, kèng urusan saè. Èngghi saka'dinto. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.